Amasan muntina um sopi u le naote ho jouse nabonchauvin kahin lem kit uve. Tunin golui thusim khat ana ngaikhom kit u hitin, tuni thusim ingai dingu chu ahile, Douthei Mihatpa akiti. Ama thusim ingai masang uvin, hiche channel a hi amasapen nahile lungset tah in subscribe neibolpeh in. Masang lai hin eimi thusim khat ana ume. Athusim chu hiti ahi. Khosung khat na hin Douthei kiti mi upa khat ana ume. Aman sopi pasal mi gup aneijin, ama puma mi sagi ahiuve. Amaho chu kisei ngaitu tah le kingailutu tah in ana chengkhom uve. A upau thu ana ngai jeh un, a upauvin ana lungset thei lheh un, hijeh chun gamsunga chun lungmong tah in ana chengkhom uve. Douthei in jong, kei thi jongleng kanaoten khonung le gamsung le gamgi kicheh tah a ahet uva, midang khut a gam le go alut louna ding le chenmun gimun dattah a ahin kisem theina diuvin tin, nikhat anaote jouse apuijin, agamsung chu agachon chil un, agakholtoh tauve. Hitia gamsung agachot u chu ni 50 val alut e akiti. Ajeh chu agamsung u chu lentah ahin, agamsung uva chun Theojang kiti mun khat na hin vadung pilhing tah khat ana ume. Pu Douthei hi Pathen peh chihna nei ahijeh chun thu le la ana themin, agamhing le kom ahaosat chanpi ho lunggel hethem mi tah ana hi. Achih jeh le athip jeh chun haosa dang ho le midang hon jong jana le ngailutna ape jing un ahi. Ama hina mong chu mi salen, mi hat, mi hangsan, mi thutah, chule ngailutna nei mi ahi. Hijeh chun anaoten jong athusei chan chu angai jing uvin ahi. Nikhat hi Douthei in jong anaote atemin, Theojang vadung a chun ngoi ting dingin akigo tauve. Hiche ngoi atin u chu ni sagi jen asulut tauve. Aman anaote chu khat khat in buhon in anganse jin, ama chu natongin alamkai jin ahi. Anaoten sathao va me akan ji teng leu, Theojang vadung ngahpa tia ahet u Thilemang pan ame namu ahin jan, ahung chomdoh jengin, buhon ho koma chun, name nabu kaneh ding ham, nang kaneh ding ham, tin adong tan ahile, Douthei naoten hichu akichauvin bu le me chu anehsah ji tauve. Bu amin lal kheh phat in a upau Douthei chu ahung lunghang tan, iti tu geiya bu nahon min lou u ham, tia ahung kiphin phat in anaoten thil umchan chu phatah in aseipeh tauve. Chuti ahile tin, aman bu ahon tan ahi. Sathaovin me ahin kangin, agimnam chu thilapun ahin jan, ahung chomdoh kit tan ahi. Anaote ahou bangin thilapun, nabu name kaneh ding ham, nang kaneh ding ham, atile, Douthei jin, kabu kame la nelou, kei la nelou, tin adonbut in ahi. Chuphat in thilapu jong chu ahung lunghang tan, Pu Douthei toh chun akibon jeng lhon tan ahi. Anaoten he o, he o atileu, aman jong, ana um thim un kisukha uvin nate atipeh e. Ahat chu sang umlouvin akidal lhon in, nini jouvin Douthei jin, ven, hiche Theojang hi kagamsung ahin, kadamsungin kagamsunga koima kichem thei ponte, tin ahouse tai. Thilemang pa jong ahung kipatdoh kit in, akidal pha kit lhon tan ahi. Ni thum nin achol lheh lhon tan, hinlah ahat jo akihet lhon lou jeh chun kidal anga dih lhon poi. Hitia chol le nanga akidal pet lhon in Douthei anu lhagao vasilih bangin ahung lengin, Douthei, Douthei nasa a phuisan, nasa a phuisan chu, tin ahin seipeh in, Douthei in jong mi toh akidal pet ahi vang chun, hahsa sasan akoma phuisan phung chu alan, thilapu chu akanchah tan ahi. Thilapu jong atha angoi in, hichun Douthei jin thilapu chu phuisan lom a chun akanchah kheh in ahen tup tan ahi. Alol tan ding tin achemjam ahin kisadoh tai. Hiphat chun thilapun, kapu Douthei, lungset tah in neithat hih beh in, koiman eijo lou ahin, nangin neijo ahitai, nang noiya kahi, neitha sangin kasana silki hi kilah tan, ati. Douthei in jong, sana silki chu ipi a panga nahinkho khel a neipeh got ham, atin ahile, aman jong, ipi hile, ideidei iseija, hung um hen tia, sana silki chu itoh khah le, hung um jing thei ahi, tia aseidoh jing phat chun, ahinkho le sana silki lheh ding chun akinopto lhon tan ahi. Thilha pun asan isilki chu agaladoh in, Douthei chu apetai. Ngoi atin jou phat un, Douthei in san isilki chu ahin kipuh in, in langa ahung tauve. Hiche phat chun a upauvin san isilki akoi chu anaote jouse athangse soh kei tauve. Nikhat hi anaote jong akihoukhom uvin, a upau Douthei chu thadoh a, aneh agou chengse, gam le go chengse le sana silki chu kihop dingin akihoulha tauve. Anaoten akihounau bangin mi thum ho chu Theojang ngoi langa bomven acheuvin ahile, nga paipeh thum dimset ahin pu tauve. Hichun a upau in a chun alhut tauve. Douthei chun anaote toh akilungkhat jeh uva, angaito jouse le atoh jouse ajo thei chu aven, akipapi lheh jengin ahi. Hinlah, hiche nikho chu athi ding nikho ahi ding, aman akihet lou ahi. Hitichun a inko uvin, tuitah in ankong aumkhom uvin, ane tauve. An aneh uva phat un, kanaote athao chol inte tin, vaijubel ahin bengin achep tauve. Ju achep laitah un anaote chun lungthim abol un, akikhamsah un a upau chu athat tauvin ahi. Ajing nikho chun a upau thi chu gamtina akithang soh jeng tan ahi. Hitichun akivuina ding lhan khu ahin lai tauvin ahile, lhan alai gin u chu thilha mangpon ana ja tan. Hiphat chun, hichu bah kanga ahi, tun kakichat pen Douthei lah athi tan. Kanei chu kanei hintin, kagou chu kagou hiding ahitai tin, akipah lheh tan ahi. Douthei thi ni thum jou, sahnit kichai. Jan khat hi anaoten anatoh u, jum le ja athuh nau le akisih nau thu akihoulim pet un, Theojang ngoi ngahpa thilhapu chu photlot in ahung tan. Douthei jin a in noi leiset tho sagi noiya avui sana silki chu ahung kikhutdoh tan ahi. Hichun, Douthei naoten amu tauvin, hinlah khatcha apao ding le thusei ngam aum tapouve. Hiche jou chun khat le khat akingohto uvin, akah uva boina sangtah asuhdoh in, akinahset soh phat uvin, muntina akithe cheh gam tauve. Douthei noitah a Satngam kitipa bou chu achennau muna chun adalhauvin, achangseh in thomhao tah in achengin, a upau damlaiya a uchauva kilungkhat tah a achenkhom lai u, jet le veiya midang hon jatah a ana bol lai u chu lungna changtah in agelin, hung kile thei la ahi talou jeh chun ima jouse agel le ahung mo kah lhah jeng tan ahi. Upa jalou hila asuhmang uva, upat dinmun tuh thei aum talou jeh un akah uva ngailutna aum tapon, akithe cheh soh phat un tha anei tapouvin, hetphah lou midangin agam uva vai ahom un, anop nop abol un, agamsung u ti talouvin, akhosung gei u chu midang vaihomna ahung hitan, amaho chu gam le go neilou bangin aum un, hoilah a changvai kithe bangin achavei gam tauve. Chonna khanna anei bangun umsah thimthim leu, akipanau chu chamkim tei jinte. Kijatona le kiseingaina chule kilungsetna hi ima jouse jo theina thahat pen ahi. Golte ho, tuni nikho a thusim ina sei u hichan chu hintin, thusim kit teng le kimu kit dingin nabonchauvin thusim apat apat achaichan hin ngai jouse umnom.